Hello guys, itya bi hoishe koile apni khan logote moi ekta notun video ekta ani di ase. Viewers, moi itya uthi kena thaka toh hoishe koile ekta jungle nam na, aro etu jaga toh bishi sundur ekta ase de. Aro itya kuntu yate moi laga background te yate dikhi ase. Etu laga jaga nam toh hoishe koile Taiji Oting enaka ase. Viewers, aro etu jaga toh kunuba toh bishi jon para toh jani kena bi thakibo, aro bishi jon para toh najani kena bi thakibo. Hoishe koile bi etu toh hoishe koile moikhan kun toh etu Hakchang bosti koi, etu olop napongchi kena tate hi enaka bosti ja time te right side te thakibo. Aro yate hoishe koile kunuba yate apni khan picnic aibo koile bi yate paribo. Aro etu specially ekta khushi pa toh hoishe koile yate picnic ekta spot ase. Aro etu nishina aro yate kuntu moi laga piche te yate ghor dikhi ase. Apni khan yate pura bi aram kuri kena enaka yate bohibo. Aro etu laga piche te hoishe koile yate tai khan fisher pond bi ase. Aro etu nahoi kena aro yate boating bi na apni khan khelibo koile enaka ase. Aro yate malik khan ke yate kam kura manu khan ke aro nohoile caretaker khan ke ena huda hudi kuri saishe. To tai khan yate ahishe koile etu ek din laga nohoile yate aha laga olop charge loi ena koi ase. Poisa toh kiman loi etu khan toh moi huda hudi kuri sa nai. Hoile bi viewers, apni khan etu jaga te nohoile etu place te apni khan ahi kena etu sabo koile toh bishi bhal ekta ase de. Aro yate para olop jai kena etu surrounding toh enaka saishe koile olop khali nishina ase etu jaga toh de. Aro side side pura ena mountain na sabole bishi sundur jaga ekta ase. Aro etu jaga bhal opor te niche te na khuri toh lamba lamba thaki kena bishi bhal, birabole bi bhal, nohoile apni yate photo khan hoibi, nohoile video khan banabole yate ahi kena birabole bishi bhal ase de koina moi ekta etu ena koi dibole mon ase. Aro etu nahoi kena yate apni emergency karne bi na yate dukan bi na khuli di kena ase. Hoi, yate ahibole theng para toh nohobo, hoile bi apni khan yate ahishe koile toh apni khan gari loi kena din bhor karne yate malik logote kotha kuri loi kena apni khan bi yate ahi kena enjoy kurishe koile apni khan bi ekta interest hobo naki koina moi specially yate etu jaga toh kun para najane etu khan logote moi koi dibole mon ase. Aro viewers, moi tai khan itya yate kina kina banai kena ase, moi ekbar ena jaga aro etu ki ki saman khan toh kinaka ase moi ekbar enaka dikhai di ase. Itya moi khara kuri kena thaka toh hoishe koile etu under te ase de, aro kuntu yate gari ase na, etu para hi enter kure. Aro etu sita jaishe koile toh yate Longpang khan jabo, Sangsangyu khan nishina, aro Hakchang khan nohoile Taubu khan na, ena ja laga rasta te ase. Aro etu moikhan itya aha toh hoishe koile moikhan Tuensang para aha laga ase. Moi ekbar ena jaga dikhai di ase de. Aro kuntu yate age te gari thaki kena ekta ghor ekta dikhi ase na, etu toh hoishe koile tai khan yate shop ase de. Cold drinks khan pai na, etu khan ni napai. Aro yate tai khan ghor khan toh ena banai kena ase. Sabi, bishi bhal ena banai kena ase. Ena ase. Jaga toh bishi bhal ase de. Moi age te koa nishina sabi, etu na uncha bahar, etu khan toh pura ena round kuri kena na ena ase de. Bishi sundur ase. Moi olop dur para ena dikhai dibo de. Moi age te kotha kuri thaka toh etu jaga para olop etu jaga para na age te tate para uthi kena koa laga ase. Aro moi etu laga surrounding kinaka ase moi apni khan ke ena dikhai di ase de. Bishi sundur ase de. Sabi. Ena ase. Ena ase. Ena ase. Age te koa nishina, u side phale tu hoishe koile Tuensang pra aha laga rasta ase de. Etu ase. ena ase. Gate yate para enter kuribo na. Aro etia moikhan ja laga gari toh etu ase. Ena ase. Na, bishi sundur ena ase de. Apni khan bi ahi kena yate visit kuribi de. Bishi bhal ekta ase de. Aro age te jai kena moi taikhan fishery khan bi, nohoile etu boating khan bi kena ase moi ekbar ena dikhai dibo de. Etu khan tu hoishe koile etia koa nishina. Etu rest camp ena ase de. Bishi sundur ase de. Sabi? Na likhi kena ase. Sabi na? Bishi sundur banai kena ase de. Olop age te jai kena dikhai dibo de. Etu pura ena na, ena jai kena bishi bhal banai kena ase de. Etu fishery toh etu khan thakise. Hoile bi yate ekta main toh taikhan etu bishi letera ase koi yate na. Etu karne etia toh pani toh sukai kena thakise. Aji toh hoishe koile moikhan yate kiman team ahi kena thakise. Etu boat te jai kena, khili kena, nohoile eni ekbar apni khan ke dikhai dibole bishi bhabana thakise. Hoile bi aru pani toh pura sukai kena ena rakhi kena ase. Aro yate boat te uthibo karne toh yate para jai thakise de, yate para jai kena pani toh etu tak uthi toh na, tate uthi kena ena khushi thakise boat te na. Aro boat toh yate dikhia hisab te, tate ekta aro yate ekta ase. Sabi? Yate pani thaki kena luk paise koile aji kiman bi sundur hobole thaka na. Ekta ase koile bi upai nai. Sabi? Ena ase de. Bishi sundur ena banai kena ase. Bishi bhal ena banai kena ase de. Aro tate bi opor te bi ekta morung banai kena bi dikhi ase na. Sabi na viewers khan. Thanda hawa bi bishi ase de yate. Enaka sundur ase. Sabi de. Fishery pond etu thakise na. Aro pani te etu fatta te thaki kena khilise koile kiman bi interest hobole thaka ase. Na, enaka ase. Sabi? Age te koi thaka toh rest camp toh etu ase. Hoile bi etu opor te toh enaka sabi toh enaka sundur na. Sabi toh enaka ase de, bishi sundur ase. Etu sa hisab te toh khal ase de. Pani te ena na phenai ase de. Ai, ai, ai. Etu toh bishi sundur banai ase de. Aro etu tu hoishe koile moi age te kheti ghor nishina ase koina dikhai thakishe na. Etu jaga tu ase, sabi. Enaka bhal ase de. Etu ase. Dur para sai bole ena dikhi de. Viewers, aji moi kuntu Tobu-ji jai thakise. Moi etu jaga te jai kena apni khan logote enaka dikhai dibo koina enaka bhabana enaka kuri thaka homoi te kuntu aji bishi kam ulai kena moi Tobu town te jabole enaka kam ulaise. Kopal bi bhal, moi yate thik etu jaga te punchise. So moi etu jaga toh apni khan ke dikhai dibo koina bishi bhabana kura nishina aji toh moi etu dikhabole pari ase. Viewers, apni khan koa nishina apni khan etu jaga toh apni khan ahi kena yate sabole mon hua khan toh visit kuribole paribo de. Aro bishi bhal ase de koina moi ekta apni khan ke etu bi koi di ase. Aro apni khan ke bi etu video toh nohoile etu jaga etu khan toh apni khan ke bi kinaka lagise comment kuri dibi de koina. Viewers, aji laga video aro aji laga content toh yate para ses kuri di ase. Narukhi kena next video te log kuribo. Thank you.